Bonjour à tous, c'est Maestro, bienvenue sur Tout MPC 3000. Aujourd'hui, on va voir comment on enlève ces craquements de vinyle qui nous rendent fous. Des fois, et j'avoue, moi-même je le fais, on en met, on en ajoute sur nos propres compositions, on peut faire croire qu'il s'agit de samples. Et donc, on sample juste le craquement de vinyle. Mais quelquefois, on achète un bon vieux disque de jazz, on le met sur la platine et là, surprise, le craquement est vraiment trop fort et on ne peut pas sampler le morceau qu'on aime. Donc aujourd'hui, on va voir comment on réduit, voire on élimine ces craquements de vinyle intempestifs. Voilà, on voit ça tout de suite. Ça craque trop! Étape numéro 1, on arrête de souffrir, on arrête le vinyle, on le prend de la platine. Deuxième étape, il va falloir vous munir de quelques accessoires très utiles. Une éponge, un chiffon, un liquide vaisselle, du WD-40, on en trouve partout, vos mains, ça, il y en a partout aussi, et un évier, ça ne doit pas être trop compliqué à trouver. Donc vous prenez votre vinyle et vous commencez à le laver. Il ne faut pas avoir très peur. On met le liquide vaisselle sur l'éponge, comme quand vous lavez la vaisselle. Voilà. Et on lave le disque. Alors surtout la face, le morceau par lequel vous êtes intéressé. Voilà. Essayez de ne pas trop mouiller le centre, puisque c'est du papier. Voilà. Vous frottez bien dans le sens des rayures, dans le sens des sillons. Voilà. Et vous appuyez bien. Alors là, pour le coup, c'est vraiment un vieux disque. Ce disque-là, je l'ai depuis mes 20 ans. J'ai 43 ans, 44. Donc vous voyez, ça fait 24 ans que j'ai ce vinyle. Donc il est vraiment très vieux. J'ai vraiment pris celui qui craque le plus. Il a été samplé par Portiched, Glorybox d'ailleurs, juste pour la petite histoire. Voilà. Donc on nettoie bien. Ensuite, vous passez sous l'eau. Il n'y a vraiment pas... faut pas avoir peur. C'est du vinyle, ça se lave parfaitement. Aucun problème. Faites toujours attention au rond central. Bon, c'est de l'eau, c'est pas grave, ça sèche. Et ensuite, on prend le torchon et on le sèche. Donc une fois que vous avez fait ce premier lavage, ça c'est vraiment pour faire partir la saleté, la poussière, vraiment les premières saletés. Eh bien, nous allons maintenant utiliser le WD-40. Vous en trouvez vraiment partout. Ça, c'est vraiment pas un problème. Au supermarché, enfin partout. Voilà. C'est fait pour dégraisser les gonds de porte. Voilà, c'est fait pour plein de trucs. C'est des multi-usages. Là, vous avez double action, pulvériseur, double action. Voilà. Une fois que le vinyle est sec, eh bien, nous allons appliquer le WD-40. Alors là, il faut faire très attention par contre au rond central parce que si avant on a nettoyé avec de l'eau, il n'y avait aucun problème. Par contre là, avec le WD-40, si vous en mettez sur le papier du centre, ça fait des traces de graisse qui ne s'en vont pas. Voilà. Donc vraiment, vous le pulvérisez en protégeant le rond central. Voilà, vous en appliquez sur toute la surface. Voilà. Et là, on va prendre notre torchon et on va appliquer directement avec le torchon, toujours dans le sens des sillons. C'est-à-dire pas comme ça, pas perpendiculaire, mais vraiment parallèle au sillon. On fait tourner notre disque et on applique le WD-40 vraiment sur toute la surface et plus encore sur le passage pour notre morceau. Là, c'était le premier titre de ce vinyle. Donc, on applique un peu plus sur le passage qu'on veut sampler, sur celui qu'on veut utiliser. Voilà.
piquer encore un peu plus. Sur le bord, parce que j'étais intéressé par le morceau du bord. Donc on en met bien, faut pas avoir peur, là non plus. Hein, le vinyle est quelque chose de très résistant. Et voilà le résultat. Vous avez vu la différence? Il en reste encore un peu parce que c'est quand même un disque qui a 24 ans. Si vous le faites sur un disque beaucoup plus récent ou qui est vraiment moins abîmé, vous verrez, il y a vraiment une très très grande différence. Vous arrivez même à éliminer carrément le bruit de craquement. On peut voir qu'il a vécu ce vinyle quand même. Hein. Oh, mon Dieu. Isaac, I love you.